Bini ambo tu rancak, Bu. Iko manuruik ambo, ambo ndak minta persetujuan ibu doh. Ibu se ndak pernah basuo je. A ciri-cirinyo, Pak Ustaz? Pipinyo pauah di layang. Daguaknyo labah tagantuang. Iduangnyo co dasun tungga antaro pesek jo mancuang. Iya kan? Gigi putiah co bintang timua, bulu mato samuik baririang. Kalau nyo galak, nyo bapiciang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro. Tarimo kasih bapak-bapak, ibu-ibu yang telah manjawab salam. Ambo doakan masuak sarugo. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Rabaa ka Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم. وبعث النبيين مبشرين ومنذرين. Segala puji bagi Allah yang telah menciptakan kita sebaik-baik kejadian, agar kejadian kita yang baik itu lestari, tetap menjadi orang yang terhormat sampai di akhirat nanti. وبعث النبيين, Allah mengutus manusia sama dengan kita, tapi namanya nabi dan rasul. Untuk apa? وبشر المؤمنين ومنذرين. Mendatangkan, mengutus rasul itu membawa kabar gembira dan memberi peringatan. Untuk mempedomani kabar gembira dan peringatan itu, Allah menambahkan untuk rasul dan kita, "وأنزل معهم الكتاب بالحق." Allah menurunkan kitab yang benar. Itulah dia Al-Quran. Untuk apa? "ليرشد الناس إلى سبيل الهدى." Kalau semua kita berpedoman kepada Al-Quran ini, maka kita akan semakin cerdas menyikapi ayat-ayat Allah, baik ayat yang kita lihat secara alam takambang jadi guru, maupun ayat-ayat Allah yang ada di dalam Quran ini. Dan kita akan dituntun oleh Al-Quran yang kita dalami itu menempuh jalan yang benar, إلى سبيل الهدى، ويخرجهم من الظلمات إلى النور, dan akan dikeluarkannya kita dari kebodohan kepada kecerdasan, dari yang gelap kepada yang terang, dari yang primitif kepada bangsa yang maju. Itulah fungsinya Al-Quran. Jadi, kaum muslimin, saya lihat, begitu saya masuk ke kampus Institut Teknologi Kesehatan Al-Insyirah tadi, saya melihat ditulis Al-Quran yang semua kita mungkin hafal. Kalau tidak hafal, tu pamaleh bana mangaji. Apa ayatnya? "Alam nasyrah laka sadrak, wa wada'na anka wizrak, alladzi anqada zahrak, wa rafa'na laka dzikrak." Itu puji-pujian Allah kepada nabinya. Kemudian ayat itu mengingatkan kita di tengah, "Fa inna ma'al usri yusra." Ini agar kita jangan putus asa ini. Kalau engkau mengalami kesulitan dalam pendidikan, ekonomi, bergaul, bertetangga, bermasyarakat, menjaga semua amanah-amanah Allah, menemui kesulitan engkau, maka tunggulah, di balik kesulitan ada kemudahan. Itu dua kali diulang. "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Ayat yang terakhirnya kita disuruh kreatif. Ndak boleh berpangku tangan setelah pekerjaan yang satu siap, cari pekerjaan yang lain. "Fa idza faraghta fansab, wa ila rabbika farghab." Ai, tu lo lah nan ka muamalkan sudah ko. Sudah mangaji siko, pai lo ka Duri lai, mangaji lo sinan ciek lai. "Wa ila rabbika farghab," dan kepada Tuhanlah kamu berserah diri. Bara karancaknyo ayat tu, kalau kito tahu artinyo dan kito amalkan, ndak akan ada orang stres, Pak. Iko lah jadi rektor, ado juo stres kan. Jadi ilmu rektor tu sajo ndak dibarengi dengan Al-Quran, bisa. Di Padang ado doktor mambunuah bini, Pak. Nyo bunuah bininyo. Ah, pendidikan tinggi tu S3, profesor, doktor. Ya kan? Jadi kalau kalua dari agamo ko, Pak, orang tu ndak akan pernah sukses. Lai tadanga dek Apak tu? Nah, itu perlu. Ya kan? Ya kan? Jadi agama inilah yang akan menjadikan orang sukses kalau diamalkannya. Ya kan? Ah, semuanya diungkapkan oleh Allah di dalam surat yang menjadi landasan bagi Institut Teknologi Kesehatan ini bergerak untuk mencerdaskan anak bangsa. Baik teknologi, baik kesehatan. Akhirnyo batanyo ambo ka ibu-ibu dulu. Lai sehat deh? Jan lalok jo ari siang. Lalok malam iko. Itu. Nan biaso ibu mancaliak ustaz ko ngaji di ma? Di HP kan? Lai bisa batanyo ka HP tu? Ah, indak. Kini datangnyo kamari. Ndak badoa-doanyo awak, awak lalok, lai bataratik anu. Janlah lalok. Kalau lalok kami baa, Pak Ustaz, tu itu. Sajak dulu sampai nagari lah maju kini, tu baun paluah awak tu babeda-beda. Ado nan asam, kain sudah basah, ndak dijamua-jamua, labiah-labiah karpet, Pak. Ndak dijamua-jamua dalam keadaan basah tu diguduang, ah, baun itu, ado nan baun itu awak. Ado nan baun kambiang, ado nan baun lauak kariang. Di zaman modern ko kini ado jo itu. Ya kan? Di zaman dulu, kalau paluah urang babaun tu, au be. Partamo sadah, kaduo turisi, katigo limo kapeh. Ya kan? Kalau kini dek lah modern, ado namonyo Rexona, ado namonyo Nivea, macam-macam lah namonyo. Ya kan? Jadi, urang nan katiak busuak ko pai barubek. Ah, kutiko urang nan pandai maubek ko manarangkan ramuan, nyo lalok. Tibo di rumah ditanyo dek bininyo, "A ubek katiak Da, Da?" cek. "Limo kapeh tarasi," cek. Nan kecek urang pandai maubek, turisi. Ya kan? Ah, limo kapeh tarasi putiah sadah. Kalau tarasi dilumakan ka katiak, lai ka batambah harum awak ni. Ah, ndak, itu akibat kalau lalok mandanga kaji. Bisuak bisa salah sampaian ka kawan-kawan nan tak pai, ah, kaji Ustaz Ristawardi tadi. Ah, dek awak lalok, ah, informasi tu batuka awak manyampaian. Jan lalok lah. Tu nan kaduo, jan mancaliak-caliak jam sadang ambo ceramah. Ambo urang Minang ko. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, alun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Kalau ado urang itu-itu, ah, ambo assalamualaikum sajo. Itulah panjang lah kaji, malah bosan kalau mancaliak-caliak jam. Ya kan? Jan ado nan mancaliak jam lah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kita hormati Bapak Ibu Ketua Yayasan Al-Insyirah, yang kita hormati Bapak Rektor, Wakil Rektor, seluruh bapak-bapak, ibu-ibu yang menjadi dosen, tenaga pengajar, kemudian yang bekerja di tata usaha, untuk semuanya kelancaran proses perkuliahan di institut ini, kemudian seluruh anak-anakku mahasiswa, kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, para undangan yang tahu bahwa ada tausiah hari ini di sini, sebelum azan tadi sudah datang. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu, pihak kampus sebenarnya tadi akan menjemput saya ke hotel, dibawa makan ke sini dulu. Tapi qadarullah, ada direktur Kun Travel yang datang dari Duri, sekarang salnya saya pakai. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu mendaftar di Kun Travel ini kapan-kapan saja untuk berangkat umrah. Saya telah merasakan kemarin di bulan Januari itu, alhamdulillah, hotel sudah di-booking sebelumnya, pesawat sudah di-booking, terjadwal, nyaman, dan hotelnya dekat dari masjid. Ko galeh ko dijua jo dulu mah, Pak. Nah, tu, ya kan? Namo anak ambo nan jadi direktur ko nyo urang asli Riau, Duri. Tapi babini jo anak ambo di Agam. Rupo ndak dapek bini nyo siko lah. Ha, nyo cari di Agam. Batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang, basi baiak diringgik-i. Bak jangguik pulang ka dawok, ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah, pacar dicari bini dapek. Maka dia menantu saya di Kabupaten Agam, Kecamatan Matua. Alhamdulillah, dipertemukan kami pada suatu saat di Hotel Rangkayo Basa di Padang, dan lansuang mintuonyo ko nyo bao pai umrah. Ko ndak nyo ambiak anaknyo baliak. Ha, itu resikonyo. Dek takuik anak ko ka diambiak baliak, hanyo baolah mintuonyo ko umrah. Ha, baiko mandaftar lah ibu-ibu. Kun Travel, wujudkan mimpi ke Tanah Suci. Amin. Alah tu yo. Akanlah tajua jo galeh tu. Kok lai urang ingin mambali, beko nyo ago lai. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, mudah-mudahan yang menjadi moto ayat Quran di Al-Insyirah ini tetap ditindaklanjuti. Namun, apa saja pekerjaan kita di dunia ini, Bapak Ketua Yayasan, Bapak Rektor, Bapak Wakil Rektor, semuanya kalau ndak ada kendala, kita ndak lulus dengan ujian. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, jadi mubalig sarupo ambo ko, ado jo kendalanyo, ado. Pabilo sajak ambo divideokan ko, a kendalanyo, urang-urang di Padang, dek ndak bisa mamintak lansuang lai, lah sombong nah Pak Datuak ko kini. Kalimatnyo sombong, Pak. Iya kan? Padahal sombong itu adalah makhluk yang bernama iblis. "Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adam, fasajadu illa iblis, aba wastakbara." Iya kan? Ketika Allah memerintahkan kepada malaikat untuk memberi hormat kepada Adam, seluruh malaikat memberi hormat. Illa iblis, kecuali iblis. Kenapa dia? Aba, dia enggan. Wastakbara, sombong. Jadi, iblis tu sombong. Makanya saya juga ada orang yang menuduh begitu, dek inyo ndak dapek jadwal. Lah sombong nah Ustaz Datuak ko kini. Sabananyo bapak-bapak, ibu-ibu, iya kan? Goreng ayam restoran Sinjai, panjang jambatan Suramadu, kalau jadwal batamu sasuai, insya Allah kito batamu. Iya kan? Nah. Sarupo Al-Insyirah ko, Pak, dek amuahnyo manuruik ambo, nyo mintakkan ari Jumaik. Ari Jumaik ambo harus babaliak ka Padang, sabab ado acara ari Kamis lah, jar. Tapi kalau inyo basikareh ari Jumaik, yo tu ndak dapek doh. Iya kan? Ah, maka hari Kamis sekarang. Sebenarnya orang libur. Libur ndak libur nan pangajian ko, Pak. Nyo urang nan amuah pai nyo mandanganyo. Picayolah, Pak, nyo. Oh, hari libur kini ndak ado urang mandanga. Urang nan amuah nyo pai jo. Dari bukik inyo lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Tapi kalau urang tu ndak ka pai, Pak, salat bajamaah, lai namuah di bawah tabuah rumahnyo. Ko tabuah dilatakan di malaman sajik ko, ah, rumahnyo di bawah itu. Di gua urang tabuah wakatu masuak. Tu azan urang, lai datang. Indak, kalau urang nan tak ka datang tu. Iya kan? Ah, bagaimana tanggapan Pak Ustadz kalau dituduh sombong? Ya kan? Ambo tanggapi se dengan baik, urang tu ambo maafkan. Karano ciri-ciri urang nan ka masuak sarugo, ciri-ciri urang takwa tu pemaaf. Jadi, ibu kalau ado suami babini ciek lai, atau nyo minta maaf, maafan se. Jan mandandam-dandam ka inyo. Kalau ambo padusi, Bu, ah, padusi ambo, ah, kan bukan laki-laki, ah. Ah, babini laki ambo ciek lai. Iya kan? Tarimo kasih yo, Da, Uda lah babini ciek lai. Nan biaso ambo sorang se Uda palosoh. Ah, kini lah ado ciek lai. Palosoh mukasuik ambo tu batanak, manyasah baju. Alah baduo urang maurus suami awak tu. Kan syukur awak tu. Iya kan? Tu nan kaduo, bara na ibu-ibu ka manjamua ka ateh langik, ndak ka masjid. Bab itu, kami laki-laki ko dibulihan dek Allah babini ampek. Ustaz Simarang mangecek se, lai ado alasannyo. Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Apa alasannya? Al-Quran. "Fankihu ma taba lakum minan nisa, matsna wa sulasa wa ruba'." Engkau nikahilah perempuan yang suka dengan kamu, kamu suka pula dengannya. Apa simak iko ya? Masna. Duo, ndak ado ciek Allah mangecek. Jadi apak nan ciek, tambahlah ciek lai. Masna, dua. Allah memulai dengan kata-kata masna, bukan wahid. Wa sulasa, bara? Tigo. Wa ruba'. Ah, pi sampai sinan. Nan kalimo ndak buliah lai. Nyo ampek dibatasi dek Allah dalam Quran. Apak ko senyum-senyum se, Bu, mandanga itu. Yo, raso tawakak jalan nyo. Tapi, Pak, apak baco ayat tu sampai sudah, jan sampai sinan se. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Jika engkau khawatir ndak akan bisa adil, ciek selah. Ado ujuangnyo rupo, Bu. Ambo itu nan ambo pacik kini. Malah lah mati 5 taun, indak jo ambo ganti ni. Acu itu nah ibo ambo ka bini ambo nan lamo. Kama ambo mangaji, ambo caliak induak-induak ko, ndak ado nan bantuaknyo samo jo bini ambo, jadi payah mancari ganti. Bini ambo tu rancak, Bu. Iko manuruik ambo, ambo ndak minta persetujuan ibu doh. Ibu se ndak pernah basuo je. Ah, ciri-cirinyo, Pak Ustaz, pipinyo pauah di layang, daguaknyo labah tagantuang, iduangnyo co dasun tungga antaro pesek jo mancuang. Iya kan? Gigi putiah co bintang timua, bulu mato samuik baririang. Kalau nyo galak, nyo bapiciang. Kama ka ambo cari gantinyo? Tu ko niang-niang tu ambo tu. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, intinya dalam hidup ini, kalau kita sabar, kita tidak putus asa, sekali kita jatuh bangun lagi, ibu-ibu dan bapak-bapak, kita akan berhasil. Bu, ibu sabalun kamari tadi, lai mambuek samba di rumah untuak dimakan suami? Lai, kan? Pernah ndak ibu manggulai karayo? Lai? Lai pernah manggulai karayo? Lai. Ikan sisiak nan dari lauik? Lai. A ma nan kareh dagiangnyo, ikan karayo tu jo ikan sisiak? Ma nan padek dagiangnyo? Padek ikan sisiak, Pak. Baa mangko itu, nyo saba manarimo musibah. Iya kan? Kanai musibah ikan sisiak tu, Ustaz? Iyo, pagi diampeh ombak, tangah ari diampeh ombak, malam diampeh ombak, dek acok diampeh ombak tu, kareh dagiang. Caliaklah ikan karayo, sudah iduik di tabek, ndak ado ombak, makan diagiah lo jo pelet. Iya kan? Ah, tu mangko dagiangnyo lunak, kadang-kadang amba. Ambo kalau ikan lauik tu, baa namonyo, ikan karang atau garapu, iya kan? Nyo gulai di urang. Tu banyak rumah makan Padang tu, ambo mintak kapalonyo. Karena kamek dagiang. Kenapa? Karena dia sabar menerima hempasan ombak. Iya kan? Apa itu jo, Pak? Apak maurus yayasan tu, Pak? Nyo di dalam iduik, bara nan ka hebatnyo Muhammad, tatap ado Abu Jahia. Di Alam Sirah ko kan ndak ado Abu Jahia doh. Itu, a nan Abu Jahia tu baa mangko ado untuk menguji kita. Apakah mundur kita? Ada perguruan-perguruan tinggi ko, Pak, lah mulai-mulai tu dak tangguang gaungnyo, awak ko lah mati. Karena pengurusnyo pemutuih aso. Kalau siko dek lah mambuek surek Al-Insyirah, maka semua kita harus sabar di sini, apapun yang terjadi. Ya kan? Kama awak baguru sabar tu, Ustaz? Kalau lai talok baguru ka Nabi Ayub. Nabi Ayub tu nabi yang sangat sabar. Bagaimana sabarnya? Di samping dia kaya raya, di samping dia nabi dan rasul, dan juga sangat cinta dan sayang kepada istrinya. Istrinya empat orang. Ya kan? Jadi iblis ndak senang melihat Nabi Ayub ini. Dia datang kepada Allah. "Ya Allah, Ayub ko mangko taat ka Engkau, ya Allah. Ndak ado cobaan untuak inyo. Nyo kayo, kemudian bininyo rancak-rancak, galehnyo laku. Ah, nan ka nyo pikia. Tapi kalau Engkau cabut nikmat darinya, Saya yakin Ayub ini ndak akan sabar lagi. Kata Allah kepada iblis, "Ayub itu saya tunjuk menjadi rasul. Rasul itu saya yang memeliharanya," kata Allah. Ah, iblis ndak picayo. "Buliah ambo cubo, ya Allah?" "Buliah," ya Allah. Nyo rusak dek iblis sagalo arato bando Nabi Ayub. Akhirnya dari orang yang paling kaya, dia jatuh kepada orang yang paling miskin. Namonyo bangkrut. Alah bansaiknyo, Pak. Iya kan? Iblis datang, "Ayub, untuk apa engkau menyembah Allah? Engkau paling kaya, sekarang sudah jatuh miskin. Untuk apa menyembah Allah lagi?" Kata Nabi Ayub, ya kan, "Ketika harta saya banyak, terbagi waktu untuk mengurus harta dan beribadah. Sekarang harta itu titipan Allah, sudah diambil oleh Allah lagi. Tu semakin luas bagiku waktu untuk beribadah. Jadi, ndak ada yang menghalangiku lagi. Harta sudah habis. Saya banyak beribadah lagi, bukan mengurus harta." Ya kan? Pai se iblis tadi lah. Pai nyo ka Allah baliak. Baa kecek Allah? Yo gagal ambo, ya Allah. Tapi ado jalan ciek lai. Aduh, anaknyo padusi rancak-rancak salapan urang, tolong matian, ya Allah. Ya kan? Ibarat karambia, Pak, ndak ciek jatuah doh satandan. Iya kan? Meninggal anak beliau yang perempuan yang cantik-cantik itu semua. Iya kan? Tapi beliau ndak goyang, tambah taat. Malah luar biasa, Pak. Kalau kita dapat musibah dalam surah Al-Baqarah ayat 153, a nan disuruh baco kan? "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Itu untuk umum tu, Pak. Nabi Ayub, bapak-bapak, ketika dapat musibah itu, dikecekan dek iblis, "Untuk a lai anak engkau lah mati sadonyo." Yang dibaca oleh Nabi Ayub itu bukan innalillah, tapi alhamdulillah. Apak kalau pai manjanguak, nan apak janguak ko kan ndak Nabi Ayub doh. Aja ni baco itu. Iya kan? Pabilo baliau maningga sore patang, Pak, alhamdulillah. Berang tuan rumah tu ka apak beko. Ini orang yang luar biasa imannya yang membaca itu. Ditanya orang, "Ayub, kenapa engkau membaca alhamdulillah anakmu meninggal? Lai namuah nagari ko kiamat, lai namuah habih isi nagari ko, yang Allah tetap kita puji." Alhamdulillahirabbil, itu anak ambo se meninggal lapan urang. Itu luar biasanya Nabi Ayub. Tambah taat. Baa kecek Allah, yo gagal jo ambo, ya Allah. Tiado ciek lai, ya Allah. Ayub ko kan sehat. Kolesterolnyo normal, ya kan? Darahnyo HB-nyo 14,5. Tensinyo 120 per 80. Kemudian kakinyo ndak ado asam urat, paruiknyo ndak ado asam lambuang, dinyo nan lamak asam padeh. Ajolah kalau nyo sakik, ya Allah, pasti dia ndak beribadah lagi. Ya kan? Hanyo sakik Nabi Ayub dek Allah. Jolongnyo gata-gata saketek. Ah, tu bananah. Bananah mambusuak, enggok langau. Langau kalau enggok di kaki bananah, awak takalok. Atau nyo batalua. Taluanyo tu jadi ulek. Di Bukittinggi namonyo balatuang. Abih ko balatuang tu tumbuah sayok jadi langau lo nyo. Tu, Pak. Kalau awak indak, lansuang jadi urang. Baitu lahia urang, lah gadang urang, lah mati urang tu. Kalau langau ndak. Tu kalau taluanyo manateh, tu nyo jadi balatuang, Pak. Lah nyo makan dagiang tu sadonyo dek ulek, sampai jo dagiang kapalo. Apa kata Nabi Ayub? "Ya Allah, ambo mohon ka Engkau ndak sehat doh, ya Allah. Sabab ambo dulu lamo nah sakik, lah 17 tahun dah." Bara nyo sakik, Pak? Ah, 17 tahun. Awak sapakan se sakik lah lari ka Malaka, Bu, eh. Tu, Pak. Nabi yo kan. Ambo mohon, ya Allah, abihlah dagiang ambo ko dimakan ulek, tapi hati jo lidah ambo jan, ya Allah. Kalau hati dan lidah sudah dimakan ulat, bagaimana saya zikir lagi? Ya kan? Jadi hati jo lidahnyo ndak dimakan dek ulek. Kini lidah awak ndak sakik, ati awak ndak rusak. Kenapa pemalas zikir? Ba mangko malagu kutang barendo jo, lagu-lagu nan tak sendere tu. Dangalah dek ibu lagu-lagu nan di HP tu, itu lagu putuih bacinto se namonyo. Iya kan? Para jamaah, manyasai untuang lah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Iya kan? Kecek Allah, baa iblis? Yo gagal jo ambo, ya Allah. Tapi ado cek lai, ya Allah. Urang sakik ko kan andaknyo dirawat dek bininyo. Tolong gerakkan ati bininyo minta carai, ya Allah. Ya kan? Sadang sakik parah mode itu tu, ampek bini tigo minta carai. Yuk, iko ayam ang ndak batalua ko doh. Badan ang lah sakik-sakik, a nan ka kami arok dah. Carailah kami. Sakali tigo tu. Apa kata Nabi Ayub? Alhamdulillah. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka ambo juluak, kini jatuah di tampuaknyo. Alhamdulillah ambo baco. Saya ingin menceraikan kalian, tapi saya ndak punya alasan yang tepat. Sekarang kalian yang minta, saya jatuhkan talak saya. Tapi saya mohon ya, karena kalian masih muda-muda, lah sampai idah nanti, cari suami yo, pangganti ambo. Nyo pikia nyo jandonyo tu lai, Pak, karano mudo-mudo, supayo mancari suami kalau idah lah sampai. Lai ado urang ka carai mode tu, ndak ka balaki ko, ndak enti je. Nan jaleh den carai ko kini tinggalah kau je. Nan ka marando tagang ko sampai mati, marando lah je. Hanya Nabi Ayub yang seperti itu. Iya kan? Ado jo musibah lai, ado. Urang kampuang takuik panyakik ko manular, disampaikan kepada yang berwajib agar Nabi Ayub ini dibuang ke dalam hutan. Ah, dibuanglah ke dalam rimbo. Tapi ado istrinyo nan setia, cek, namonyo Rahmah. Jadi ibu-ibu kalau namo rancak-rancak tu jan kurang aja ka suami. Namo Fadilah, tapi awak mantiak ka suami. Namo Rahmah Aisyah, tapi awak mantiak ka suami. Sadangkan istri Firaun, Bu, itu suaminyo kafir, tapi nyo hormat ka suaminyo. Kalau nyo ka mamasak, pagi nyo tanyo lu, "Dafir, a samba nan ka lamak, Dafir?" Ndak Firdaus lo, Firaun. Aja itu. Kafir suaminyo tu. Kaum muslimin yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, jadilah di dalam rimbo ko lah habih perbekalan. Pailah istrinyo Rahmah ko kalua, malamarnyo karajo di pabrik roti. Tapi sakali gajiannyo, tahu lo urang basonyo istri Ayub nan dikada, maka dia di-PHK, bapak-bapak. Di-PHK karajo. Ya kan? Apa kata iblis, "Ayub, sakik ndak sehat-sehat, arato lah habih, anak lah bi mati, istri lah mausie. Allah lah banci ka engkau ko mah. Manga jo salat lai," kecek iblis. Nabi Ayub ketawa, "Iblis, engkau adalah makhluk yang paling bodoh. Allah sudah sampaikan bahwa saya ini rasul. Dan saya dikehendaki oleh Allah begini, dan engkau yang mengusulkan kepada Allah. Bagaimanapun engkau menggoyang, saya tidak akan pernah hilang iman saya. Engkau yang akan bosan." Baliak kanan si iblis lai, Pak. Tapi Nabi Ayub lamo sakik tu, Pak, 17 tahun. Iya kan? Ah, kecek Allah, "Ayub, sekarang rentakkan kakimu yang kanan." Kaki ndak badagiang lah, Pak, labiah diulek, tu lah barek-barek. Lai bisa diangkek, Ayub? Lai. Diangkek saketek. Latakkan ka bawah. Bagitu tapak kaki baliau talatak di tanah, kalua mato aia, tambah lamo tambah gadang. Ah, mandilah Ayub. Mandi Nabi Ayub itu. Minum mata air itu. Ya kan? Dibaco dek Nabi Ayub, "Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uka." Pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Itu ndak doa Nabi Ayub tu, tu ambo, saya manambah tu mah. Ya kan? Beko jadi masalah lah beko. Sehat badan beliau. Ulek tadi mati-mati sadonyo. Ndak sampai 6 bulan, kulit beliau mulus kembali. Lebih hebat bakilek kulitnyo dari dulu. Hanyo mulai lo manggaleh baliak, manggaleh korma, manggaleh anggur. Ruponyo inyo manggaleh ko, ibu dan bapak-bapak, banyak lo urang babalanjo ka inyo. Kayo lo nyo baliak. Iya kan? Para jamaah, rupo bininyo nan tigo tadi ndak dapek laki lah. Iya kan? Babaliak ka Nabi Ayub. "Da Ayub, maafkan kami ya, Da Ayub. Sabananyo kutiko Da Ayub sakik, kalau kami saba, kan kami rawat andaknyo. Kami lah talonsong samintak carai. Kami ndak dapek laki doh, Da Ayub. Babaliaklah ka kami baliak." "Alhamdulillah," kecek Nabi Ayub. "Pado mancari jalan baru lo, rancak nan lamo ko ambo tampuah baliak." Ah, bara ka saba urang tu, Pak. Kalau ambo tu, ah, ya kan? Ambo bae carai sarumpun batuang mah. Ya kan? Ambo cari se nan lain. Ah, itu sabarnya Nabi Ayub. Walaupun kita ndak akan sesabar itu, Pak. Apa saja masalah, kendala yang kita hadapi dalam usaha-usaha kita, yang kita niatkan karena Allah, tapi ada yang mengganggu kita, sabar. Ya. Sapayah-payah awak manahan sabar, Pak. Sapadiah-padiah iduik awak diganggu urang. Ndak ado nan ka sapadiah iduik karambia dah. Iya kan? Jadi jangan mengeluh. Karambia tu, Bu, sajak dari arai sampai jadi randang, ndak pernah sanang. Kutiko jadi randang, namonyo ilang. Iya. Kaum muslimin, mangkonyo di Duri, ambo digalai urang Ustaz Karambia. Sabab itu nan nyo danga nan kalua di HP partamo. Sia ngaji Duri kini, di pinggir, Ustaz Karambia tu aja. Dari Padang tu aja. Baa karambia tu, Pak Ustaz? Karambia tu partamo arai babungkuih jo kalupak. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah, arai kalua. Nan arai tu untuak a, Ustaz? Untuak pancetak kue bainai. Kalau kini lah ado cetakannyo dibuek urang nan moderen. Ndak ado dari arai karambia tu lai. Kalau kancang angin, badan tu gugur, digoyang oleh angin. Ndak jadi mumbang. Kalau sampai arai jadi mumbang, alun tantu jadi karambia. Tibo tupai, jatuah ketek badan. Sampai jadi karambia indak aman. Masak jo mudo diambiak urang. Urang maambiak karambia, bia di Riau, bia di Kalimantan, bia di Piaman, bia di Bukittinggi, bia di Payakumbuah, ndak ado nan bataratik surang tu. Batangnyo panjek, kapalapahnyo kaduduaki, nyo piuah tampuak ka kida, nyo geliang badan ka suok, balambin tibo di bawah. Lai ado urang maambiak karambia nan nyo turunan jo tali, Pak? Indak. Jatuah badan ka bawah, kok tibo di tanah kareh, takulibak sabuik nan taba, tibo di luluak gaca, tabanam badan ka bawah. Lai ado nyo maaduah? Ndak nyo aniang. Dikaluaan urang dari luluak gaca tu, disulo urang jo basi runciang. Nyo kubak sabuik sabalik, tingga tampuruang sajo lai. Lah kadinginan karambia ko. Dibawo badan ka ateh rumah, arok ka disimpan dalam mari, tapi ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku, dibawo badan ka lapua, dirakak jo pungguang ladiang. Aia taserak, badan balah. Lai ado maduahnyo? Ndak, nyo saba. Alah barakhir pandaritaannyo? Alun, lah tasanda di balakang dapua, kukuran sudah bakikia. Kok kukuran biaso ndak baa doh, jo motor listrik nyo jalanan. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Iya kan? Alah barakhir? Alun. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik, jo aia manggalagak awaknyo rameh di urang. Tapi karambia ko saba, ndak ado maduah. Lah jadi santan, dimasuakan urang ka kuali baliak, diiduikan urang api di bawah. Sadang santan manggalagak tu, nyo agiah lado giliang. Baralah ka padiahnyo tu. Nyo agiah bawang, nyo agiah langkueh, nyo agiah sipadeh, nyo agiah daun salam, nyo agiah asam kandi. Iya kan? Tapi karena sabarnya menahan sakit, akhirnya setelah mendidih juga, maka harumlah santan tadi. Urang sadang zikir tapangaruah deh. Gulai, Bu, kalau lah mulai harum tu kateh, Bu. Iya kan? Itu sado urang tapangaruah. Urang zikir sajo tapangaruah. Urang sadang zikir kan, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Babaun dinyo santan nan lah diagiah bumbu ko sadang manggalagak. Itu kecek urang zikir kan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Di ma urang manggulai saharum ko anak. Atau dimasuakan urang ikan, ko dak dimasuakan urang dagiang. Lah jadi kalionyo ko, lai tasabuik jo santan karambia tadi. Namonyo ilang di peredaran. Inyo nan marasai sajak mulai, namonyo ndak ado lai. Ah, masak ni gulai ayam, ah, masak ni kalio dagiang. Baa mangko jadi kalio, dek sato santan. Kalau indak asam padeh namonyo, indak gulai abuih. Tapi sampai sekarang, walaupun dia menderita, namanya tidak ada, tapi lai adonyo mamanggok, lai adonyo baganyiah, ndak ada. Saindak-indaknyo, Bu, kok ndak ka tapakainyo ari itu jo untuak gulai, sakurang-kurangnyo untuak karambia ondeh-ondeh sajo. Maserak lah. Cubolah katan ndak bakarambia, ondeh-ondeh ndak bakarambia, nyo tanyo dek urang. Iya kan? A ma nan tuo ondeh-ondeh jo lamang deh, Bu. Kok ndak ado diajaan di kampus ko tu? Ma nan tuo? Tuo ondeh-ondeh, lah ondeh-ondeh ketek barulah bauban. Lamang lah gaek babaduang jo. Jadi, kaum muslimin, para jamaah, apa saja yang diamanahkan di dunia ini kepada kita, rumah tangga, jadi pejabat teras, jadi pimpinan kampus, jadi dosen, jadi guru, jadi apa saja, kalau ingin berhasil, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, pertama, kita bersyukur dengan bantuan Allah. Yang kedua, sabar menerima cobaan Allah. Itu dia. Kalau indak, kacau awak ni. Bu, buliah ambo batanyo? Ibu-ibu nan sabanyak ko datang, ado ndak suaminyo nan temperamen, mudah berang? Ado? Pasti ado ibu manjawek, saya malu tu mah. Iya kan? Pasti ado suami nan pamberang. Baa ma-ado suami pamberang ko, jan dilawan. Iya kan? Nyo pakau awak, awak ndak biaso dipakau dek urang gaek awak. Apak kau kecek, kan kasa tu. Apak lah maningga dah, jan uda sabuik jo, badoso awak. Ah, itu sajo jaweknyo. Jan apak ang lo kenyo. Amak kau, amak pai baralek baru dah, kok pulang lah beko sampaian pasan uda. Ya kan? Pandie kau, ambo yo lapeh SMP nyo, uda ka lai jadi rektor di Al-Insyirah. Ajalah ambo. Ya kan? Gilo kau je. Yo malang nah uda dapek bini gilo tu baa lah. Inyo dikecek malang. Ya kan? Jangan dilawan. Ambo, ibu-ibu, manuruik ambo ndak salah bana tu. Tapi kecek urang rumah salah. Ah, tu. Kutiko nyo iduik, ambo pai mangaji, wah, lupo manalepon. Awak lah tibo di suatu tampek tu, ah, lupo manalepon. Dah. Aden talepon, talepon uda ndak iduik. Uda ndak manalepon. Uda ko laki den. Lah tibo uda di tampek mangaji tu, sampaian aden lah salamaik tibo. Cameh. Karena khutbah nikah itulah timbul kasih sayang antara saya dengan uda. Atau ambo jawek, Pak, ah, inyo ndak tarimo tu doh. Nyo dindin pungguang ambo ka dari lakang. Tagangnyo tu. Ambo aniang tu, Pak, ndak malawan. Baa ka malawannyo, nyo anak mamak lo. Ya kan? Ya kan? Baiko mungkin lah sanang atinyo sore lah, Pak, lah abih berang tu, hanyo bao minyak KPU. Dah, bukak singlet uda tu dah. Baa, ambo caliak pungguang uda nan kanai tinju tadi. Artinyo gosok-gosok jo minyak KPU tu. Apo ko ambo berang ka inyo? Ndak, ambo mambaliak sajo lakang ambo cium sampai anak limo. Kalau pamberang lo ambo lawan tu ndak jadi anak limo tu. Iya kan? Ah, untuangnyo awak baranak limo ko sakurangnyo, Pak. Ko mambalian kain saruang, ko mambalian baju koko, ko mambawa raun ka Malaysia. Itu gunonyo. Kalau duo sajo anaknyo antak di bendi ciek, anyuik di galodo ciek, ma anak neh? Iya kan? Jadi anak ko sakurangnyo limo. Kalian nan mudo-mudo ko baranak sajolah. Jadi danga lo KB ka KB tu. Sadangkan urang Cino siko nan manompang lai ndak ado KB-nyo. Awak di nagari awak. Nan maagiah rasaki anak tu Allah, bukan kita. Ya kan? Jadi, kalau indak picayo awak jo Allah, itu iman nan lah pai. Ya kan? Iman yang telah pergi. Ya kan? Jadi, semuanya dalam kehidupan ini yang akan ditempatkan itu tauhid, akidah. Kalau tauhid dan akidah tepat, maka iman kita akan makin bertambah. Kita tidak akan ikut mengurus pekerjaan Allah. Kita fokus dengan pekerjaan kita. Pekerjaan kita apa? Berusaha. Tambah ilmu, berusaha. Kalau gagal awak, jan putuih aso. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek perak. Jadi, ananda yang kuliah di sini, ya kan, tetaplah kreatif memperdalam ilmu. Sesuai dengan ayat tadi, "Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Tempat berserah diri hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau itulah yang bisa mencarikan solusi untuk kita di mana kita menjadi gagal, Allah tempat solusinya, dan kita berserah diri kepada-Nya dan tetap berusaha. Semoga apa yang kita usahakan semuanya berhasil. Amin. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, ambo minta tolong ka ibu-ibu, lai buliah? Ndak mancarian bini doh. Mandoaan supayo ambo sehat. Kalau babini umua 73 ko ndak sasuai lai. Kok sasuai bana, sia nan ka bini tu. Harus wanita umua 65, 66. Ya kan? Ah, wanita umua 66 ko, dek lah banyak disusu, aia susunyo dek anaknyo, manuruik urang kesehatan, tu kalsiumnyo banyak ilang. Jadi, padusi lah umua 66 tu lah ado batihnyo nan bengkok. Kemudian tingginyo lah bakurang, sambayang lah di kurisi, asam urek naiak, ado saraf terjepit. Anak ma nan ka diurus? Ya kan? Manikah ambo jo nan agak mudo, banyak kini dosen, urang karajo di Kemenag, umuanyo lah 54, tapi perawan. Banyak tu. Anak gadih tuo kini banyak. Ah, nikah ambo jo itu, dek bini mudo tu basamangat awak baliak. Anyo manganduang ambo mati. Ah, tambah lo anak yatim je lai. Ah, jadi bialah mode iko kini. Ambo minta tolong sajo ka ibu-ibu, didoakan urang gaek ko sehat. Bab itu, ado wirid ko nan agak jauah dari Pakanbaru ko. Ka ma? Ka Japang. Rupo lah banyak lo urang Minang di Japang tu kan. YouTube ko kan nyo jojoan awak ka ma pai ko. Iya kan? Nah. A kini saketek-saketek lah ambo parajai bahaso Japang ko untuak di imigrasi kan. Iya kan? Kok nyo tanyo ambo di urang imigrasi tu, "Apak urang ma?" "Watashi wa Indonesian desu." Hai. Iya. Atau nyo tanyo jo bahaso Inggris namo ambo. Dijawek jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. "What's your name?" "Domo arigato gozaimasu, master. Hai, my name Ristawardi, the King Golden Stick." Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo nan batungkek. Doaan samo dek ibu. Ambo doaan ibu-ibu sadonyo masuak sarugo. Iya kan? Ah, sampai sinan se kaji awak. Bab itu, nasi lah dingin. Iya kan? Kalau indak lo amuah makan ambo siko, kok bapantun urang Al-Insyirah ko. Dek ndak amuah ambo makan neh, bapantunnyo. Apa pantunnyo? Payokumbuah di tapi jalan, dalam nagari Sarilamak, jalan raya ka Pakanbaru, tampak nan dari Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Jadi, ambo ka makan lai, kalau ngaji jo panjang bana lai, panek ambo ni. Kalau ado nan salah, bapak-bapak dan ibu-ibu, ambo minta maaf ka Pak Rektor, Ketua Yayasan, ibu bapak dosen, anak-anakku mahasiswa, tetaplah optimis, selalu promosikan sekolah kita ini, lembaga pendidikan kita ini kepada teman-teman yang lain, mudah-mudahan dia bisa menjadi besar. Siapa yang akan membesarkan kita adalah usaha dari diri kita dan kita minta tolong kepada Allah. Lai diagiah maaf, bapak-bapak, ibu-ibu. Buliah ambo bapantun ciek lai? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah, jo muko nan janiah, jo ati nan suci. Ah, pulanglah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Kemudian, apa tadi tu? Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Ya Allah yang Maha Agung, pada siang ini, ya Allah, kami bersama-sama di masjid yang suci ini menadahkan tangan ke hadirat-Mu, menyampaikan harapan kepada Engkau, ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Kami bersama-sama berusaha, ya Allah, setiap saat menggerakkan roda pendidikan, termasuk di kampus Institut Teknologi Kesehatan yang ada di Kota Pekanbaru ini, yang kami beri nama Al-Insyirah. Allah memberikan kemudahan, Engkau memberikan kemudahan kepada setiap kami yang berusaha dan berserah diri kepada-Mu. Untuk itu, ya Allah, jadikanlah kampus kami ini dikenal oleh masyarakat, tentu terutama di Kota Pekanbaru dan Riau sekitarnya. Ya Allah, berilah kami kemampuan dalam proses mengajar dan belajar untuk selalu, ya Allah, mengutamakan pelajaran agama yang datang dari Engkau. Itulah yang akan kami pertanggungjawabkan di akhirat. Untuk itu, ya Allah, bukakanlah pintu hati kami menerima ayat-ayat Al-Quran, mendalami hadis-hadis Rasul. Terangkan hati kami, ya Allah, dengan hidayah-Mu. Ya Allah, karena kami manusia biasa, tidak akan luput kami dari cobaan. Ketika kami mendapatkan nikmat, gerakkan hati kami semua untuk bersyukur, ya Allah. Suatu saat apabila datang musibah, jadikanlah kami orang yang tabah dan sabar menerimanya. Ampunkan dosa kami, ya Allah. Ampunkan dosa kami yang disengaja maupun yang tak disengaja. Dan ampunkan pula dosa kedua orang tua kami, yang menjadikan kami manusia berhasil guna dan berdaya guna dengan usaha beliau dan reda Engkau, ya Allah, kami seperti yang sekarang ini. Tempatkan orang tua kami yang telah meninggal di tempat yang Engkau ridai, ya Allah. Bangunkanlah di kuburnya raudhatan min riyadil jannah. Bagi orang tua kami yang masih hidup, ya Allah, berilah beliau kesehatan untuk menambah ibadahnya, ya Allah. Begitu juga mahasiswa kami. Jadikanlah mahasiswa kami yang berakhlak mulia, ya Allah, yang berdaya guna dan berhasil guna untuk agama, bangsa, dan negara kami. Jauhkan generasi kami dari narkoba, ya Allah. Jauhkan generasi kami dari judi dan mabuk-mabuk, ya Allah. Jauhkan generasi kami dari segala perbuatan maksiat dan mungkarat yang akan menghilangkan masa depan dunia dan masa depan akhirat. Ya Allah, berikanlah semua yang terbaik untuk kami dalam kehidupan yang pendek ini. Dan bimbinglah langkah kami terus menempuh jalan yang lurus, dan sampai kami nanti Engkau panggil ke hadirat-Mu, matikanlah kami semua dalam keadaan husnul khatimah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم. Taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.